Au commencement de Nicolas Winding Refn, il y a eu pour moi, comme pour une bonne partie de la population mondiale, le Night Call de Kavinsky à l'ouverture de Drive. Avec très vite une impérieuse envie de rembobiner la filmographie du cinéaste danois qui a abouti à ceci. C'était dans Pusher, le premier long métrage du sieur Winding Refn quelques années avant. Et le moins qu'on puisse dire, c'est que l'ambiance était bien différente, c'est-à-dire nettement plus rock'n'roll, ce qui n'était pas forcément pour me déplaire. Enfin, dans Pusher 2, il y avait aussi un peu d'électronique. Et même une danse de mariage légèrement déjantée. Les musiques étaient écrites par Peter Peter, tout comme celle de Bleeder, signée par le groupe du même nom, c'est-à-dire le groupe de Peter Peter. Vous me suivez? Bleeder était donc le titre du film et le nom du groupe. C'est rare et ce n'était d'ailleurs pas que du rock'n'roll. Bon, dans Bronson, toujours de Nicolas Winding Refn, l'électronique était tout de même bel et bien présente, surtout en boîte bien sûr. Mais dans Bronson, ce que je préférais, c'était plutôt cette performance méchamment glam et assez spéciale. On aurait dit le Joker, version Joaquin Phoenix, avant la lettre, et ça avait son charme. Mais dans la collaboration entre Peter Peter et Nicolas Winding Refn, le sommet c'était sans doute Valhalla Rising et ses ambiances aussi denses que les forêts vikings, version noisy. Ou version ambiante. Dans les deux cas, la fascination était au rendez-vous. Et puisque j'évoque l'ambiante, je n'oublie pas que quelques temps avant, Brian Eno avait signé la BO de Inside Job de Nicolas Winding Refn. Avec un John Turturro très intérieur, ça marchait à mort. Bon, il était temps maintenant de revenir à Drive et à sa musique originale, très ambiante elle aussi, qu'on devait à Cliff Martinez. Sur une highway de LA ou dans un hypermarché, ça fonctionnait totalement. Et même sur cette rare scène romantique, toujours dans Drive, dans Only God Forgives, le film suivant, Nicolas Winding Refn et Cliff Martinez avaient récidivé, et c'était encore plus fascinant, comme un accord secret parfait entre les ambiances rouges et noires de l'un et les climats ouatés ou plus rythmiques de l'autre. En tout cas, là aussi, ça m'avait littéralement fasciné. Et dans The Neon Demon, le film suivant de Nicolas Winding Refn, le lien entre le cinéaste et son musicien était aussi étroit. Jusqu'à ces clignotements rouges, parfaitement orchestrés par l'électro de Cliff Martinez.
Décidément, ces deux-là étaient faits pour s'entendre, au point que j'avais tendance à considérer Cliff Martinez comme une sorte de co-auteur des films de Nicolas Winding Refn, et même dans ses séries, comme ici, dans un des épisodes de Too Old to Die Young. Tandis que dans Copenhagen Cowboy, autre mini-série de l'ami Nicolas Winding Refn, c'était Peter Peter qui était de retour. Avec lui aussi, il y avait une affinité élective, une sorte de feu intérieur qui liait la musique à l'image, tout ce que j'aime. Enfin, dans le cinéma hyper stylisé de Nicolas Winding Refn, il y avait aussi quelques réminiscences plus classiques, comme celle-ci, La Passion selon saint Matthieu de Bach, dans Bleeder par exemple, assez ambiante à sa façon finalement. Dans Bronson, c'était le cœur des esclaves de Nabucco de Verdi. Mais aussi cet extrait de L'Acmé de Léo Delibes, qui montrait que l'ami Winding Refn avait un sens aigu et légèrement ironique du contrepoint musical. Sans oublier Bruckner et sa symphonie romantique, dans ce court moment d'animation presque enfantin, enfin si on veut. Et puis bien sûr, le Wagner de l'Or du Rhin, toujours dans Bronson. Wagner qu'on retrouvait avec cette fois l'ouverture de Tannhauser dans la série Too Old to Die Young, et plus particulièrement dans ce moment à la Zabriskie Point d'Antonioni, sauf que Wagner avait remplacé Pink Floyd. Mais dans un registre un peu différent, j'aimais bien aussi cette chanson de l'italien Risortolani, interprétée par Katia Ranieri. C'était dans Drive et là encore ça marchait parfaitement. À part ça, chez Winding Refn, j'aimais aussi cette citation de The Electrician des Walker Brothers. Dans Bronson, bien sûr, décidément une véritable mine de bonne musique, puisqu'il y avait aussi les Pet Shop Boys d'It's a Sun, pour le versant plus dansant. Dans Copenhagen Cowboys, il y avait cette excellente chanson des 60s, Hold On de Sharon Tandy, là encore utilisée comme un contrepoint surprenant, décidément une marque de fabrique du style musical du camarade Winding Refn. Sinon, dans Too Old to Die Young, je n'étais pas contre ce morceau 13 années 80 de FFA. You don't remember me, and I've forgotten you. Et encore moins de ce oh là là de Goldfrapp qui, de fait, donnait très envie de danser. Mais chez Winding Refn, toujours dans Too Old to Die Young, on pouvait aussi danser sur du Prince Buster, et c'était pas mal non plus. Plus surprenant, on pouvait entendre de la country.
Her skin is as soft as a baby's. Et même du Barry Manilow, chanteur de charme très américain, trop méconnu dans nos contrées. Standing on the edge of time, I've walked away when love was mine. Caught up in a world of uphill climbing, the tears are in my mind, and nothing is rhyming or mending. Well, you came and you gave without taking. Bon, au terme de cette traversée musicale des films de Nicolas Winding Refn, il ne me restait plus qu'à aller finir la soirée dans un karaoké. Et ça tombait bien parce que dans Only God Forgives, les karaokés en version thaï étaient bel et bien présents. Ça donnait envie de s'y attarder un peu et même d'y rester plus longtemps encore. Et surtout, c'était une manière plus qu'idéale de vous dire au revoir, en chanson et en langue thaï, s'il vous plaît.ไม่เลือนชั่วเดือนและปีไม่ลืมรักเราที่เคยสุขสันต์ไม่ลืมความฝันเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีฉันก็ไม่ลืมขอเพียงแต่เธออย่าเผลอลืมก่อนส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืมยังจำรสหวานอันซึมซานใจไม่เคยแนงน่ายเปลี่ยนใจลงลืมดูดดื่มเพียงนี้หรือพี่จะลืม